Yan guys. Welcome to my vlog. Vlog to my welcome. Yan, naglalakad kami. Punta daw kami sa swimming pool guys. Yan. Ate Cha, shout out mo. Shout out kay Franco. Yan. Si Kasi oh. Ayaw ko nang pa. Akyat. Yan. Yan mga idol. Lakad. Yan, lakad kami mga idol. Punta kami sa ano? Swimming pool. Yan. Si Kasi. Bilisan mo Kasi. Yan. Yan guys, ganda rito. Yan. Yan, dito na kami guys. Akyat na kami. Oh, si Kasi oh. Kami sa swimming pool. Yan. Yan guys. Yan. Naglalakad sila. Dito, bilisan mo, punta ka dun. Okay. Yan, ito na yung swimming pool. Yan. Sige. Yan. Ito na yung swimming pool guys. Yan. Angelica Beach. Si Roma Kamsur. Yan guys. Ito na yung swimming pool. Oy, huwag kang dyan. Dito ka, pambata. Malalim dyan. Doon ka. Yan. Yan guys, swimming pool. Yan. May dagat na, may swimming pool pa. Yan guys. Swimming pool yan guys. Okay, dito muna tayo ha. Yan. Bye bye, next time ulit. Susunod na video.